फाइनालि अर तिनि जों हुगो फाइतानि मुखुम हाबलगो पासा पासि मानि फेका इंगाय अरगो गोबां माथं हायते तेबा हामकामु अर ताकसु जराति बालथाम बाथाम जराति नुखाइखो लाम सकपिरु नौना हायनो हानि चेनेल इंगाय अरग ताकबो आनि ओ आतोक्रि ब्लग चेनेल न ताकबो सब्सक्राइब खायखो इंगाय सब्सक्राइब खायाखै बेल आइकन चिन्तनि तिनि इंगाय नरग नुगैमान खाना नर आनि उब्लग नासिदि अमो इंगाय ठीक आं तेसा हायनो हाय फाइसक बाय फिरका तिनि हापिं हुखायाखै हापिं कसम हायनो हाय अर सिनि मैखोतों थाइगोतों रक काइजाक तंगो हनै आं बिनो हायनो हाय तेसा नाइ फायानो हनै मसरक दामानो फान्थरक दामानो हिफायमानि इंगाय तिनि नरगना आं फनगानो जे अ जागा राबार बागाननि बिसिंगो काइसा उ सिनजो हाहाय बनो हनो माकुमाय ब एमनखाय राबो याफानो वारि बुथारो इंगाय जों बनो बिथिरि उइबो बुथारमाया इंगाय बनो जों डाइरेक्ट गोथां रमबोया कइसे बनो गुबुननि जागाव फानो रहकाबा बोथारकाबा सानाय बर रखाय साखा हायता आपतै जात मानै इंको जागाव नादि इंको बुसुकै चक माया गुलो अमो एकदम गुदाल बाय बतक बतक चगै yang rogo चगया करनि मा कारिउ जमो एकदम आल बाय माहिके चगै बनो नरमासिउ yang rogo kobang kobang चगजाक रनु माखना अमो जतनो माकुमाय बुबुक इंगाय ब रबट फांसा फांसानो वारि को महके बुथारसिउ को रनु खदा महका माकुमाय वारि बुथारमानि राबात गाबो हायके राबात कतर कतर बास्ता बागान चुक्ति फानो बुथारे पैमानो आमसुक जात गाबोन बागै जों दिनै बागै ब कुनो लामा करै बनो खारिनाबो लामा करै बिथिरिनाबो लामा करै ब बस मे वात माबो बुसु खायमिया यो बंगा सिनजो हाय जात जिनिस हायफानो वा खायनि दङ ब गाबोन बागै वाइसन जतना आल बायदि खायि चगै रुतुगै बुबुंनाया कय बनो सिनजो हाकर हाय जे बुबुक थांजाखाय चगै बनो माति खायुता गना नमखना इंगाय नाजिनो नरजया करै नरगना आं फुरुक तो मांगला अ मानैनो एमने रमितलां खरो रमितलां बेमा परेसि मो आं नरगना जास्ट लोकेशन किजा फुनुगिउ मो हंखाय नाजिनो र मसो बुफांदु एक्चुअली अ मसो बुफांरक मसों हुक खायाखै पाइथामानि यागुलो सिनि हुकनि कायसा मैखोतों फसल हिनमानो मसरकता गावबो एक्चुअली पाराबाय हाकसानि गुनै अर जों काया कइसे कलां थाखा हिनफानो तामले हिनबा मालिक हिनके गोबां मानि थाखा गर नरक तो साइमानो मसो बारि रक हंखाय हायनो बर आजो पाजो बर खागमाया हंखाय मोखै बा साखै मोखै आम हायसा बर खागमाया एका अर हंखाय बबो फायखागो लुकुनि तखा गाबोन बागै जत बरक तासुक तामहाने साखै मोखै साजिया तो उन्याना बाक्सा साक सनसि आमते बर खाके मसो थुयो नै तो नगतन साइमानो गर आमहाय खागदमा बागै अर प्राय मसनो आसा हामसावै बलाय रक हम दय मानि दाबुक थैफ्र माहाय थांबायखा गर गोबां मान दङ तेकुमनि बुफांरक माहायनो थाइमारबो कम थाङा इंगाय ते तामले खायनोबा कपालो जें माता बसुक मान नागिना तिनि अर हुगनि तामले हिनबा महाय सबाय दंनो तेबो तरनाखाय तंख हायफानो जों सिकन सिकन न खागै मातलांखा तामले हिनबा अरवा मुंसानि जों जालिया बरं मुनिसुनि जों जालनि बिसिंगो मोख्रा तख्रानिबो जों जाल हायनि बागै जों सिकन सिकन न खागै मातलाङो सिरिमो तामले साना सुकमो गदक रक साना सुकता आसुन kay ama haykani kango paper kong ma khaka no nukuna मोख्रा रक फान्थाव रक खागै खिख्लाय कलांबायो साइ कलांबायो सबायबो साइ कलांबायो ओमफ्राय तामले माना दंबा किजा सासिगन सा हुखायतानो हानि बागै जों जे मानमानि थाइसा ब थाइनै बसों थुमबुनो मातलांखा जे मानमानि सिकन सिकन म तामले साना सुकबा गदौ रक सानान सुकता असुकसै नरक नुखना साकांनि भिडिअ आं फुनुक फुरुवा अ जागाव एकदम शिपिं मथा लाइन के बेराजाक दंमानि बियाबाति ताम नुक जाखा
Mokra tokra rok da paikya na borok mano suda paikya saimalia somo na mokra rok nongya no borok mano siri chabaikha baksa ba oro borok dangdal saka kawi ko chabaikha ta ebra baikha iko yang rok khiklai klangbaikha sap jotono iko khitar klangbaikha mothar rok hingke chwng siping kolsa kolni je mano hintokmani abo ba asaima ungli ya tai ko kor rok motha khiklai klangbaikha omo chwng songsai klangna nangnai mokra tokra rok joto sap borok mano subaisi oro o kulpai yang tongma jaga mokra tokra rok bo jwngjal khaipaio kes kitak langbaikha iko na uyango tangra bodok tan sujak rok phuno kan rok no lama kinai kinai koyekta raba tan sujak mani sakang video o o jaga haino hai siping rok taka motha khitar jak mo khaito mokra rok nai borok mano suya gar abo tan sumang khaito abo to borok mano suno ngnai tangi himale mokra rok thani to da rok kwrwi borok amo haike tan suna rok wngya tei norok nugui mankha na mo hapingni onek kahini puilani simi last jora no ano channel o nugui tongna hingke tabuk bo kahini bini paiyaku bo somoyo kahini paino somo bono kahini sohoje paiglak norok nai tongri ani channel no hingke hukni mwkhwtwng thaikwtwng rok ba garing tong tuisi khakdi ko asigdi garing go kwswngjak lubia bwthai motei torinani chwng sujuk rimalia bono tamle himba mo torina thaka hingkai mokra phano chai tlangmano borok munisu phano phai khakpai mano aboni bagui chwng mono toya sani no khaklangna chwngkha to buduk yang saka thang tongkhomo mongkai tola no hwtwi yang hwtwi phaibo kai korok tongo thaisa khagnanai kamo hai kaino hukni mwkhwtwng thaikwtwng rok bai tabuk bo chwng huk paimani yagrobo godalai no tongkho naidi norok so ekari tabo channel subscribe koi khaiya khongkhe khairi norok tini hingke norok tini nugui mankha na hukni norok no ang koyekta lubia rok khak phunukmani hingkai tarpore tei makomai bubuk rok norok nukho na hukni hingkai aboni yagulo moso rok thwi tongbaikha aborok nukho na hingkai oro tebo chwng kwtal kwtal mwkhwtwng rok add rok haini tongkho huko o jaga gangla rok tabuk bubar bana cheng tongo abo gangla wdang no saimia hingke mokra tokra rok ni jalani bagui pura ekdom ses chini o jagani gangla bwtui no gangla ba mokra dacha no saimia chaya hinui salaio boi hingke oro phantok rok kaito chai klangkha baksa hingke lubia chai klangkha moso to chaya borok amo haino kwbangma jwngjal ni bisingtwi chini oro pura huk tabuk bo haping khlailai tongkho hingke oro bwskangni video norok nukhona rabat rok oro koyekta tan klangkha hingke aro borok monisu ni bo jwngjal tongo kisa mwkhwtwng thaikwtwng rok kisa manthok yango hingke oro norok yango ani ukulok thik yang ukulok digi o oro nukhona uyango o jaga hingke pura all jaga no oyang roko gangla kaijak tongo oro nara saka saka o gangla rok bwthai rok rifru norok no phunuk gana hingke norok phaidi tabuk buphang kisa nai nai jibo hayungni nukha norok mo hingke gangla pura ekdom fresh khai achai phai tongo tabuk bini blai kwkrang kwkrang kai hingke oro bubar bo already barna chengkhai hingke mo gangla rok somo bono thainani bisi leglak datin thaiani wngkha khlaio yang rok bo tongo iko komo hai kwbangma o jaga o gangla nang tei phunukma chai tongnai mo hai kwbangma tongo oro mo asta gwnangui no chwng oro iko nukhona norok mokha tormalia hingke pura asta kwbangma jaga o chwng gangla pinkha oro hingke mo asta area iko yango yang rok jotono gangla bai gwdaljak no hingke oro saimia mo gangla rok ba haino hai phantok moso rok mai ang mahaita wngno hingke yang roko kwbangma bibinno jaga gangla tongo samo bono saimia ta mokra rok to chaya gangla hingke chwng mokra no dus rimanglak oro bubar khe bana cheng tongkhai gangla buduk kaham kaham wngwi ang norok no haino hai phunukma chengphirbo.
pura full detail kai se sung gangla kaimani amo thik yang no hoite suru khaya koinai mo area pura full sung je garing ni buskang side abo sung joto gangla rikha ke gangla tabuk thaina bo chengi phayan he kha khlai tamle bubar barna chengkha gai yang rogo sung joto gangla rikha kabo gangla belai no jat bo kaham ni khana bo packet to nungmani ang gai norok nukhuna oro je phantok bu phangkabang kabang abo malik kainai hinggai sung haipuna bo lukuni tamle himba oro joto borono phai khakpayo gai aboni bagui sung tini khai thaisa pano malanglia bolte botoro malang khana thaini thaitamsuk gai sung phantok kotorok malanglia haini bagui moso bo malanglia sung gai lubia thaini thaitam malang khabo botoro gang khagmani lubia tei phantok oro thaini thaitam thaini debusu tongo chikon umuk kisa toro mukhai gai moso thaini thaitam tongo gai yango tebo khagui tongkho yango gai lubia rok moso rok busuk man binaro nainai gang tabuk robot phangsa baina nai tongma haino hurto khabona ang thik khai rinai tamle himba bo sram sa bai thanai emnase mongkha buphang kisa norom jat ge pasapasi nukhana norok haini bagui no chini borok robot kaikha hingkai robot buphang chikon phuruo omo hai wa no sung kaina nango asuk bo wa kotor tari di tekisa chikon ni mano hingga mo hingga o jaga garing gana o garing bai kaisa mo kwrwngjak tongmo nagi wa oro tok rok phuruo yang tui wa thop ni boduk tlang mangoi mo wa kotor kaijak bini yaphango klai tongkha kahaini bagui sung bono phangsa omo baino khawui tonimani hingke bo bini dwkhai kengoi baina naima haing tongkha hingke aboni bagui robot bagano hingke robot chikon phuru omo hai robot rok phuru hingkai sung tam khaina wa chikon no sung kaiya koi robot to khaina nango hayakani robot bai thanani chance tongo hingke te kaisa sudu bai thanani chance miya problem te kaisa tam phai hingkai nini rabat no jodi no wa kaiye sujakhai tlangya hingkai bobisata no rabat mature wngoi ranani thangphuru problem phainai rabat babisa digi kheknai babisa digi terang thanai amo haing thakaino nung ekdigi raphuru puila rana chengphuru nung tingno rathoknai kintu ditio bar rana phuru nini ranani khub problem nai buphang tongno kok tangmo haike khekjak hingka kai nung o khekma digi naikhlai khe rathokano te babisa digi phiro rana phuru nung te rathokyang thanai dut kalaimani abo robot ni thik bomol digi tikalai khani bokla rok yachak thuya hingke nung bo rabat rathokyang thango aboni bagui oro wa rok kaiya koi rabat rok cherry phunu haiteno sujakhai tlangnani chaitokdi hingke ran channel tabo subscribe khai ko ke subscribe khai di abonani ke subscribe khai kuno rang khoksa bo nangya pura free babe nok support di nok support man bisingte angte video nongni bagui tubui phainani finally oro tini sung hugo phaitani mukum haplogo pasapasi mani pheka hingke oro o kwbangma tongkhai teba hamkamu oro taksu jorati baltham jorati nukhai ko rani oro gana o nugui mankha bartham jorati mangkha hingke o bartham no sung tini phantok rok malia phano komse kom lubia o phan di butui baja phan chanani tini sujok mankha mohai opportunity kaham tini sung kuno dino omhai ko hugo phaitani mayako genorok belai interest nangjakna sung mohai ke manmano nugui tini support nango no tabo subscribe khai ko khai di kami ko haploma khai busuk tongso abo no saiman na naitoni finally sung hugo phaitani mani phaika haplok kinaro kai tham jorati te nukha mo actually balok khana kai bini kiong na tang kiong bo kinar kak tokha gamo mo bo ga bar thamda khana o jaga na tebra tong sung tabuk cheri ne lenai kolongma ka phui abo kolok ka phumi ab kiong jak ble ka abono hino mo hablok final ani yago phaisok pa kya final ani yago phaisok pa kam mo hablok bar tham gaising tini mangkha chini hapingo mo hablok ge tabuk to belaino tamno o season ni jora ke tabuk khai jora rok mo hablok man mane abo kaisa belaino nangkhungmani ba belaino chini bagai good news in mano ge mo ngai chamung ni bagai belai kaham
Hingke mo mukhang haplok rok belai dam norok to saimana actually mukhang haplok hingkai belai ke favorite hingke tini swng mukhang haplok sanai lubia bai hingke norok nukna pasapasi ang hukni gari tola o tabuk asugui norok bai share khai tongo ang mukhang haplok mamani kok no.